katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon pagkarare sa gabos ng mga parantabay kan satuyang programa Tudi sa GB Albay Ahead. Angat ang lahat. Mag-iriba-iba naman kita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon. Laomi na kamo nasa maray na kamugtakan nguwana. Ang programang ini atol sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon Bicolandia. Maray na hapon Albay. Siriman sa Tudi. Legaspi Daraga Kamalig. Manito Rapo-Rapo. Sa 1st District, Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Makakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. Mga nakatutok sa Facebook Live, sa DCGB News Online, sa YouTube, sa Instagram, sa traditional radio, and sa gabos-gabos na pigabot kan sa tuyang broadcast sa enterong universe. Maray na hapon po sa Indogabos. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Nagpupugay sa lambang saro. Sa lado technical si Nems Flora. Sa IT si Jerome Martinez. Sa News Bay si Angel Mostasa. And siyempre sa ropa si Siya ba yan? Siya Leron. Malingaw tadi. Yun na niyang panahon. Magoro restorya lamang kita ko ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Ano po? Yan, okay. Ngunyan po, primerong aldaw kan July kan Pebrero 2024. Yan. Yan, ano. So, what's up ngayon? Ayan, okay. Ngunya na aldaw na ini formal pong pinuunan ang Kagsawa Festival. Month-long celebration tabi ini. Ha? Ining Kagsawa Festival. Ayan. Okay.
Marinapon kay Amigong King, listening and watching from Bunker 1. And of course, dyan sa staff kan 2D, marina hapon tabi. Okay. So, sabi ko, duman mismo sa Cagsawa Park, duman po pinuunan, giraray, yan ang okasyon. Okasyon kan magayon o kaya kan Cagsawa Festival. All of, sabit na nga ni kayan, mga tugang, sige ang silibrarta kan Cagsawa Festival, pero daita na sasabutan kimaray kung ano iyan na pigselebrar. Diyan sa banwaan kan daraga. Kan enot baga sa mga libro, sa mga istorya, na ngaya ang Cagsawa susimbahan natambunan. Iyon pagpatubod sa tuya, natambunan susimbahan kay ito ki lava. You know? Kan magtuga kan 1814. Sala palan. Sala. Nag-research si Dr. Danny Herona, pamuso ining historian. And kasubago, nagpaliwanag siya sa agi-agi kan daraga, kan Cagsawa. Iyo? Agi-agi. Tangon niya na taon mga tugang, kung rumrumunta 1814 to 2024, 300 years na. 300 years. Uyog-uyogon mo yan. Sabi po ni Dr. Herona, ining festival ngonya na taon commemorates 3 major events in the town's history. The 300th year of rebuilding of Church of Cagsawa, the 210th year of the first recorded powerful eruption of the Mayon volcano in 1814, and 437th foundation of Cagsawa as a Franciscan mission. Ngunyan, sabi ni Herona, pamuso nga nining historian, sabi niya na we are not only commemorating the construction of a historic building, but we are also celebrating its enduring presence, a constant reminder of our ancient culture and colorful history, a rallying point for our collective pride, not only as Daragueños but also as Albayanos and as Bicolanos. Yan. Uyog-uyogon mo yan. Kan panahon na ito palan, bako man lawa so nakatambon diyan sa Cagsawa. Kundi lahar. Kaniguan man ngayang ali sa crater kan bukid, makantos dyan sa lugar na yan ang lava. Di man gayod. Okay, to may naramdaman ka mo kan pikisabing pangiri-kiti. Pangiri-kiti. Ayan.
So, kung nagtutuga baga ang bukid, may mga lava fountaining, hindi man gyud makaantos dyan sa pinakaibaba. Most likely, dyan lang sa, maski nga ni baga kan mga nakaaging makusog na pagtuga 1984, tapos ining mga recent eruption, dyan masana sa, siguro mga, sabi yung tarang kabangaan sana, mina rolling and lava. Iyo. O dyan, o di sa, kahit itong 1993 grade ito, dyan sa may mataanag o mabinit, nakantos man dyan sa baba. Pero, dahil man talagang dumidiretso. Sukat itong pag-apod na pangrikiti, sabi, nakaabot sa may baybayon kan Santo Domingo. So, bako man daa itong lava, so nakatambon dyan sa kagsawa ka ito, kan 1814, no di, so lahar. Lahar or sumad pigapod tang mud flow. Ayan. So, dakul palan ang dapat ang yan ang kurihiran sa satuyang history and culture. So, 300 years, 1814 to 2024. Yan. May mga facts and figures na ipigpaluwas. So, ngunyan, sabi digdi 210th year of the first recorded powerful eruption of the Mayon volcano in 1814. Yan. And yung nga nini tulong major events na dapat na iselebrar ngunyan. And according to yan ang Daraga Mayor Awin Baldo, muya niya na ining month-long celebration kan festival magkaigwanin dakulang impact sa mga Bicolano, lalo na sa mga Daragenyo, to promote pride in the town's historical and cultural heritage. Dapat ngaya ang Daraga magkaigwanin sa diring identity. Magkaigwanin sa diring identity. Ang ligas pa igwa, ang kamalig, igwaman. At sindabaga napili na yan ang so heritage town of Albay. So, ang Daraga ngaya dapat magkaigwaman ka sa diring identity, not only because of kagsawa, no di iba pang bagay. Okay. Ngunyan, antara mo ni Alcalde Baldo na ining Kagsawa Festival ngunyan na taon, mas dakula, asin mas grandioso, dalanta, bako siya na itatampok digdi ang istorya asin kultura, no di ma-introducer man ang banwaan bilang ecotourism adventure hub in the region. Yan. Okay. Kasabay digdi ang street dance presentation, cultural performances, historical exhibit, and traditional arts and crafts, which will provide platform to promote local artists, artisan, and performers. A trade fair and a culinary fair will also be part of the celebration. This year will also mark the first ever mountain bike lava enduro and 4x4 off-road lava derby in the town. Yan. And open ini sa mga adventure enthusiasts nationwide. Okay.
So, kasubago, after the Mass, si Professor Dr. Danilo Herona, iyo po ang nagpaliwanag. So, with my brother, Ping Peralta, nagtao man siya ki paliwanag. And magdyan ka mo tabi sa Kagsawa Park. Rayaon dyan, may mga photo exhibits dyan. Ano? So mga agi-agi kan mga panahon. Dahil pagkato colored ang mga litrato, black and white pa siya na. So mga na-preserve, rayaon tabi dyan. May mga booth dyan na pwede nindong pasyaran. Ano? Ayan. Hindi sa tuong parte. And that will run till the last day of February. Yeah? Pumasyal ka mo tabi dyan. Ang Kagsawawaga, very famous iyan sa mga turista because ang background, kung magayon ang panahon, ang background subukid. Yan. Grabe na ang mga pagbabago man dyan sa Kagsawa Park. Digi sa gilid, may resort. May pool dyan, pool. Pwede ka dyan maglangoy-langoy. Digi sa wala, sa mga souvenir shops, may duwa nga na akong building na nailing duman. Siguro kasorin para ito o tinugdok. Wala sa mga, yan ang mga locally made products. Rayaon. Nangapot-apot nga na ako kasubago. Sabi ko manay, gura no man an arkela nindo digdi. May mga profesto man. So mga anak ang tinda baga, mga native products. Ano? Mga souvenir items. Gura man nga kaming plasada digdi. O niya ako iyo. Sisa niya ako nagpagibukan mga arong-arong dyan nindo. Mga pwesto. So LG yung ngaya. Ay niya ako iyo. Ito pala, so mga may dating pwesto sa laog, napapalibutan na yung mga pwesto-pwesto. So mga may sadiri kan pwesto naman, naglatag sinda ki pwesto gilayon, oro aranina duman sa Kagsawa Ruins. Niya ako iyo. Nya, sa ibong, sa printira, paglalaog man pa sana, iyo to may arkela, ta pribadong lugar palan ito. Nanganya ko, kumusta man ang benta nindo? Igwapa man ngaya kaming nakukua. Ta bako man gabos na oras, may mga tao dyan sa laog, nagbeberesita dyan. Ano? And not all people na nagbebisita dyan, nagbabakal. Kan mga produktong yaon dyan. Ang iba dyan, madyan for photo ops. So mga bako, mga tagadigdi, madarian ilunta daw ngaya, an nga Kagsawa. Ta famous nga ni bagayan, mapa-picture-picture. Yan siya na kung nagkagurutom, may mga kaon-kaonan man duman sa laog. Sabi ka itong nakaorong ko, maluya kung minsan yan benta digdi. Ako, kurano man yan ng mga oro isling bag na yan. 150 nga yan. Yan ako, ano, alsada nindo. Hindi nga yan. Kas-to-kas nga yan kami. Minsan niya ako, sa mag-apo, nagkakapiraman ka mo na benta. Minsan nga, nakakalabi sa ribo man. Minsan nga, maluya, lalo na nga kung sigan oran. Kaya ba yan, kinagaralaog na bisita nga dyan. Niya ako, iyo mananggad. Pero, dalang kaining Kagsawa Festival, may mga events na gigiribuon dyan sa laog mismo. Hopefully, makaka-encourage ini ki mga local tourist and foreign tourist na magdiriyan sa lugar na yan
And kanayon, siyempre, pag nagdiyan ka, igwa ka magkisintabo. Ha? Pambakal kitubig, pambakal pansit. Di at least, so ekonomiya dyan, so negosyo, mag-uusbong man lamang, magkaigwa man lamang nin income sa mga reyaon dyan. Parking fee nga ni sa motor, 20. So auto, 30. Di okay na baga. Ano? So, iyan mga tugang. And hopefully, ini mabago. Mabago ang sa tuyang istorya mananungod dyan sa iyan ang kagsawang iyan. Ngunyan para ugaring kay po na gayod na i-check giraray an so iyan ang kampanaryo ta may mga batak-batak na iyan sa kaluyan kan panahon na gumo 300 years. Siyempre, so pagkagibo ka yan, may mga panahon na nagtitiripak naman sugapo dyan. Kaya po na ilingon iyan, tas yung ibang parte kan kampanaryo, may mga batak na one time, aloy ng panahon, nakasakat ako dyan. May burubintana ba yan? Siguro mga 2 o 3 burubintana sa gudo sa pinakaitaas. Nagkikitay-kitay ako. Yabi ko, grabe kung in kaso magabain niyo. Sinsilyo man kita naman. Kumusta ka man? Gapo man ang babagsakan. Ano? So iyan tabi. Gayod, it's high time na kurihiran ang ibang mga istorya mananangod digdi sa tuya. Mananangod dyan sa kan istorya kan kagsawa. Okay? Sige. Maray na hapon tabi kay City Councilor Milabal. Mabuhay ang mga empleyado kan Barangay 2 na sa Barangay Hall. Salamat tabi, nakatutok sa mga empleyado dyan kan Barangay sa Barangay Hall. Congratulations palang tabi sa imo City Councilor Milabal. Kanakaaging Martes, nag-asumir na ini sa pwesto as ex-officio City Councilor representing Liga ng mga Barangay. And so with kinatawan Hisham Ismael. Ayan. Siya man an ex-officio member kan Sanggunian Panglalawigan representing also Liga ng mga Barangay Provincial Federation. Tan sistema si Ismael iyo po ang Liga President sa Legazpi. Di ex-officio member siya kan Sanggunian Panglungsod kan Legazpi. Automatic yan. No di, siya napili na maging pamayo kan Liga ng mga Barangay sa Albay. Di, siya man matukaw sa Sanggunian Panglalawigan. So, sa rule on succession, si Kapitana Milagod, iyon Vice Presidente, di uminangat siya. Siya na marepresentar kan Liga ng mga barangay sa syudad. That's why, honorably, the Honorable City Councilor from Barangay 2, City Councilor Mila Bal. Sabi niya digdi. Nangyari, adi. Okay, sige. Taon-taon mga tugang, may bisita akong inimbitaran. Nato parang ko ini sa
sanggunian pang lalawigan kanakaaging Martes. Oh, yan. Tamay Nutriban, Buda Kape. Ayo, no problem. Sabi ko, may bisita ko, inimbitaran ko ini, matabangan ta lamang, for the first time, from Albay, she will represent the entire Philippines sa Miss Teen Universe. Uyugo-yugo mo yan. Taga-rapo-rapo ini tabi Konsyal Milagod. Ano? Taga-rapo-rapo ini na marepresentar kan Pilipinas sa Miss Teen Universe duman pati sa Dominican Republic. Ayan. Midbid ko inita, nagtalubo ining aki nini, kaampang may dyan sa Banyadero. Siya ko nag-eskwela. Ayan. Magayon talaga. Oh. Pero mas magayon siya ina. Taon-taon pagbalik mi tabi. Oras. Oras hatod sa Indokang. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Tanduay Light, gaan nang may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Oh, Mayor no, ang kalbi kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan. Todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso. Ang tunay na legit. Dakol ng tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda, oh Mayor no, ang kalbi kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, o negosyo. Pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Bueno, mga tugang, sa ikaduhang kaptang sa tuyang programa digdi sa Tudi sa GB Albay Ahead. Sabi ko na nga ni mga tugang, may inimbitaran ako na mag-guest digdi sa programa. Ano? Matabangan ta lamang ini. Dakulay ning onra not only for Albay, buda kundi sa enterong Pilipinas. Siya ang marepresentar kan Pilipinas duman sa Miss Teen Universe. Ano? Duman sa Dominican Republic. Yan. Okay. So, Tata Nems, bahala ka na tabi. Ano tayo ni ang akin na ini? Sabi ko na nga ni, kan nag-eskwela ini, sadit pa ini, alang ka ako sa iya. Pero ngunyan, dakula na ini, alang ka na sako. Uyug-uyugon mo yan. Nataman nga ya, kan sadit pa ini, duman ini, kaampang mi ini, neighbor mi ini. Eskwela dyan sa Nazarin. Sagod na, ngunyan, nasa Biyo na. Iyan, may good news digdi, manay. Sabi ni City Councilor Milabal, pigpakuni ko na iyan kay Atty. Carol duman sa Manila,
Oh, you see? Oh. Ayan. Okay. Midbid pala ni Kapitana. Okay na tabi, Tata Nems? Siya? O sige. Mga tugang, sabi ko na nga ni, introduce ko sa endo ang pambato kan Pilipinas. Bako lang kan Rapo-Rapo o kan Albay o kan Bicol. No, di, pambato kan Pilipinas sa Miss Teen Universe duman sa Dominican Republic. Si Miss Angel Brahms Malavega Bernaldez. Yan. Maray na pong tabi sa imo. Ano na po ko sa imo? Angel? Kahit ano? Dahil mo pwede dapat igwa. Ayan, okay. Introduce yourself, tabi, madam. So, good afternoon po to everyone, to the listeners and to the viewers. My name is Angel Brahms Malavega Bernaldez. I'm 18 years old, originally from Poblacion Rapo-Rapo, Albay, but currently staying at Pawa, Legazpi City. So, I am set to compete for the Teen Universe pageant this coming April 2024 on Dominican Republic in Punta Cana. Yugod mo yan. Ano? So, paano ka na encourage to join beauty contest? All the while, kansaday ka pa, di ko manailing sa imo na mag-oro-intra until such time na naisiyan ko na nanggana ka Miss Governor's Cup, Miss BUROTC, Miss ROTC National, and ngunyan, yan ang malaban ka Miss Teen Universe, and who knows, one of these days, ini si Angel, magiining artista. Are you planning to enter showbiz? Opo, if there's an opportunity po. O, yugo mo yan. Basta hindi ka na mag-arog duman sa iba. Babantayan ka kimaray ni mama mo. So, ano ang nag-drive sa imo na mag-intra? Despite na, siyempre, kadaklan baga ka nag-irintra sa mga beauty pageant, ngaya, fair complexion, maputi. Pero, ika medyo, ano na po siya yung dark complexion or di mo yan kinasupog na naiiba ka sa mga nakakalaban mo kayo. Before po, nung aki-aki pa po ako, lalo na nung mga elementary na magtantransition ng high school, I thought of myself po as different from the rest negatively. Mm-hmm. Kasi kadalasan po nun, yung pambubuli talaga, yun po yung parang nagtutulak sa akin na mag-think negatively about myself. But after contemplating some thoughts, after reflecting while I'm alone, I thought po na instead of thinking negatively and letting the negative thoughts of people about me affect who I'm going to be in the future, tinake ko po siya as something na maging drive for my passion, not just to become more than who I am, but rather to inspire other kids to embrace their authentic and powerful selves. Okay. So, sabi nga na kayan, ang color mo, bako hindrance iyan para mag-excel ka in some other ways. Talagang pinanindugan mo yan. Tani ba baga nga ni? So, maputi, minapaitom. Opo. Bako, pero dahil ka nag-isip ka ito na, so, kulor mo ka ito, kan aki ka, sagod mo niyan, pigmentin mo. Opo. Iyan ang pagkakaiba. Talagang mo na yan, na iyon na ng kulor ko, iyon na ini. Ako nga, iyon man ini. Naganaan magkatong kababalad. Huwag mo si daddy. Okay. So ngunyan, nailing ta ka sa mga pageant, sabi ko, milbid ko niya ko yung akin na ini. Until na nailing ko si mama mo. So, aki ko bagang ito, niya ako iyo. Yan. So, nakulaw nining triumpo para sa imo na pero di mo man napapayan pag-eskwela mo? Hindi po. Tas with the help po of
may understanding professors po and classmates. Mm-hmm. Nakakaya naman po. Pirmi man aralan ka ang grado. Despite kan mga, siyempre may mga travel ka, kung saan, okay lang. Opo, basta po nagbibigay ng mga exist letters. Ah, Papaalam. Piparsal ka na sana. Hindi ba po? Binibigyan po ng special exam. Dapat, ano nga rin kayo niya, yan ang pag-eskwela, bodaan araw kaya na pag-intra mo sa mga pageant, dapat di ipagpabayaan yan. Dapat diretso man gano'n ang pag-eskwela. Sabi nga niya kaya, ang pag-eskwela, pag nakagraduar ka, iyo ang dakulaon mong armas sa pag-anap ki trabaho. Lalo na kung yan ang may mga corona kapag nagkakakuroa. Opo. Dakulaon niya na achievement sa buhay. Okay. So ano ang mga preparations na bigigibo mo considering na February rin ngunyan, February, March, April, dapat yan ang mga 3 weeks before, yaong ka na duman. Ma-acclimatize ka pa. Tapos kung ano-ano mga kaipon pang preparasyon, so ngunyan, naglaog ka pala ka to sa so garo training para sa mga model or sa mga beauty queens. Di ba so Albay Albay Garo Academy? Yung workshop po yun before. Pero ngayon po, hindi na po, sumasali mo doon. Okay. So, siyempre kay po mo kay, anong ngaran kaya, yan ang garo trainer, kung paano ang paglakaw sa stage, gabos, ang mga posing. Si mama mo, may tinuro man lamang sa mo kung ano mga posing ngaya? Opo, tapos mga Q&A din po. Kasama po namin si Mami Jed Bonco din from Tabaco po. Okay. Gurwig para inganyar ka ni mama mo na umintra ka ni. Before po kasi medyo boyish po talaga ako. Nadagitan nga po ako one time kay Tota. Kang nag-transition pa lang akong parang elementary to high school. Mahilig po si Papa mag-basketball. Iyo. Pero hanggang ngayon po, muya ako kay Tupirmi magparabakal ng mga sapatos sa panlalaki. Yung size man po ng bitis ko. Pero hanggang ngayon, nagpabakal pa po. Pero, tiga-balance ko na po siya. Na heels tapos, sneakers po. Okay. So, siyempre may time ka pa man, 3 months pa man bago ang actual competition. So ongoing ngunyan ang mga trainings mo or mga kung ano mga workshop etc. Opo, sa bahay po kadalasan kasi yung mga past few weeks po, tiglaan po muna namin sa pag-asikaso po ng visa application, yung paglagana po ng mga sponsorships katulad ng mga gowns for daily outfits, tas yung sa national costume, tapos yung pagka-courtesy call po sa mga government officials all around Albay po. Okay. Sige. So, anyway, dakul pa man na oras ade kaya may time pa man ang problema is bado man ka sa Dominican Republic, di ka man pwede magsolo. Opo. Pero may kananggad, may chaperon. Opo. So, makeup artist. Si Papa, may pag-iba mo? Hindi mo napa-duty yun muna. Di mo po may bata. Yung mga atawan mo ay ataman mi po na stray animals na tig-adapt mi po sa harong. Si Papa po tapos si Lola po yung talaga nagatabangan. Irak man kay Papa mo. Pero minsan po, pa nagapa-Manila po, palit-palit sinda ni na Mama. Pagyari. Okay, anyway. So, as of now, siyempre, kay puan mo dyan ang pagproseso kang papeles, travel documents, passport, visa, and iba pa. And it will cost you a lot. Opo. Bako? So, are you prepared? Na igwa ka ng kapital? Opo, sa hirap po ni Governor Lagman po nung isang araw, natulungan po kami. Tapos yung si Governor Edsel Grex Lagman po, si Ma'am Ana Leia, tapos si Sir Thomas Jacob Lagman po. Tapos pumunta din po kami sa mayor po ng Bakakay. Si Mayor Edsel B. Bellesa, tapos yung sa sangguniang panlulunsod ng Malinaw po. Tapos yun po, nakalap na po namin. Is that enough or kulang pa? Kulang pa po kasi yung sa
yung sa flight details din po, actually, inasikaso din po ni na governor. Mhm. Tiga-extend din po ng ng support pa rin. Di pa rin po sila tumitigil na mag-extend. ng Iyo. So, siyempre, alangan man na tukod ang kwarta nindo. Kaya po ninyo, nagwa ki extra money. Paano so sa hotel accommodation? Is it free or kamo pa ma-shoulder ka ito? Sa Teen Universe organization na po. Mhm. Yun na po sa kanila po. So, organizer Kenny, dahil lamang ki nga so Teen Universe Philippines, dahil ki garo goodwill money o uni man nga sa emo, teka ma-representar kan Pilipinas? Nagtutulong po sila about sa mga gown. Kasi yun po yung din. Kasi mahal po magpagawa ng gown. Mhm. Tapos ngayon po, pagpa Manila po namin, ayusin po namin yung gown fittings and details po. Tapos may work din po ng mga photoshoot, ganyan po. Para for posting din. More or less, mga ang delegation nindo, pira katawo, ika, si mama mo, makeup Si artist. Mami Jod. 3 po. Kamu lang natulo? Opo. Oh, Tapos yun. yung dalawa po na si Sir Limwell and si Sir Alvin po, magmi-meet na lang po ata kami doon sa Dominican Republic. Mhm. Kasi from Canada po sila nakabase. Ah, okay. Pero galing pong Pilipinas, kami lang po ni Mama, si Mami Jod, tas ako po. Kamong tulos na. Opo. Direct flight na yan or igwa pa ang ki uog pa na iba? Hindi pa po namin sigurado. Pero sana po, kahit mapagal sa sana direct flight Garo, na po. may stopover yan Opo. Ang Dominican Republic, ano yan, Central America? Opo, parang O North America yan? Island din? Opo, island po kasi siya. Iyo, Parang okay. tropical Okay man. So, ngunyan, baka may pangapudan ka sa mga paraan tabay ta na yan ang matabangan ka sa imong journey pasiring naman and we hope na makuamo ang corona. May pangapudan ka siguro. Please go ahead. Thank you po. So, I'm calling out po yung mga nagdidinig po na like fashion designers po of Albay na I really want to wear your creations po and I'm willing to negotiate din po kasi I really want to bring Bicol artistry in the international platform po. And other than that po, for those who are willing to help po and extend their help po sa akin, you can check po my Facebook account na Angel Brams Malavega Bernaldez. May post po ako doon ng account ko about sa GCash. So yun po. Okay, so let us support and also help this young lady from Rapu-Rapu, de kita masupog na kunali ni sa isla. Rapu-rapu. Yan. Araw kaya nag-excel. Ining akin na ini. Kung dumas na ini sa Rapu-Rapu, dahil ini madidiscover. Bako? Nakadigdi sa mainland, may potential talaga. So let us support this young lady. Who knows? In God's will, makuha niya baga sa corona. Dahil nakulaw na bagay yan na pampiran ining edition kan Miss Teen Universe. Pang 13 po. 13. Kan mga nakaagi, igwa naman kaning ang Pilipinas na pigpadararawan? Opo. Pero yung before po ako, sa Canada po siya parang po ata, half Filipina tapos half Canadian po ata. Bako pure. Baka. So duman sa competition mo sa Miss Teen Philippines, yan ang mga kalaban mo? Yung mga feel foreign or mga pure Pinay? Yung sa Teen Universe Philippines po actually, nabigyan po ako ng opportunity po nung sumali po ako ng Supermodel International Philippines. Mhm. Tapos, nung last May po na nabigyan po ako ng title na SCI Philippines, kakibat na po nun yung Teen Universe Philippines po na pag-appoint. Okay. So, nakulaw na bagay yan, And, gayod, otro tatabi, so, account mo tabi? Opo. Yung account ko po sa Facebook is Angel Brams Malavega Bernaldez. Tapos may post po ako doon, latest post po about sa helping me financially po through my GCash account. Yan naman siya number. Opo. Nandun po yung Okay. QR code. I-check na lang tabi nindo. So sa iyang account and so muya tabi magpadara nin
sa GCash, ayan, duman na lang tabi nindo i-send sa iyang account, ano? Tatabangan ta iniyo. And apwera duman sa mga iba pa, have you ever tried na magdulok man sa iba pang mga, sabi yung tanang mga, yan ang urigwahon man digdi. So may mga extra money na yan ang pwede man makatabang sa imo. Yung sa albay po na part, hindi pa po. Kasi ako din po yung gagawa ng letter po. Tapos Okay pag po ang letter. Opo, para din po for formalities po. Okay po ang talaga. Siyempre, yan ang dokumentasyo verbal na ururon sana. Opo. Okay po ang maninda ta, lalo na kung araw kayan, may mga at least day magud masayoma kung may surat na ipadarata at igwa man sinda ki kung baga garo kopya kan surat, ano? Opo. Ayan, okay. So anything more tabi, Miss Angel? So, I would like to thank po ulit Governor Edsel Grex Lagman po, Ma'am Ana Lea, and Sir Thomas Jacob Lagman for helping me po and for still extending their help po. And also to Mayor Edsel B. Belleza of Bakakay, and also to Sangguniang Panlalawigan po ng Malinaw, ay panglungsod ng Malinaw. Tapos yun po, thank you din po sa Poblasyon Rapo-Rapo Albay po for still extending their help. And sa mga kapwa ko po, BUeños, Genesians, tapos yung mga sa before sa Nazarene, tapos yung friends, families, and yung mga kapwa ko po, Bicolanos, Albayanos, and Rapu-Rapunhons na are still continue supporting me po kasi it really means a lot to me po as a candidate that will represent the Philippines. Dakulong pasasalamat ko po sa Indogabos. And sa mga muyaman tabi magtarabang, advance thank you tabi sa Indo, and hopefully matabangan tayo ini na maipadarata pasiring naman sa Dominican Republic, but rest assured mga tugang na pag nakabot ini naman sa Dominican Republic, mauli ini sa Pilipinas. Dahil ni paano man so tulong atama na ni papa niya. Ikatabi, mami, may muya kang isabi-tabi? Ayan. Okay. So, again, thank you very much, Tabi. Thank you and good luck po sa imo. And sa aga pala pa Manila ka. Opo. Kaya na naman si mami? Opo. Ay, good mo yan. Mag-train na siya na ka mo. Mas madali. Plain. Ito madali. Bus po. Bus? Opo. Hiling mo na yan. Oto may nag-alat naman sa Indo na pigsabi baga ni Kapitana Milabal. Taga-Rapo-Rapo baga na pero yaw na siya digdi. Kapitana kan Barangay 2. May contact na pala ko kay Atty. Carol. Midbinin na sa Atty. Carol. Atty. Carol Cruz po. Tupara na kamo kani? Hindi pa po. Di pa kamo nagilingan? Opo, hindi pa. Ipigkunay ka na pala naman. Opo. Ayan. So, dakulaw na tabang kayo ni Atty. Carol, and may mga kamit-bid man nini duman na pwedeng madulukan ta para magadan ki date na tabang. Iya po? Opo. Okay. Thank you Sige, po. salamat na maray tabi. Mga tugang po. si Miss Angel Brahms Malavega Bernaldez, ang sa tuya pong pambato, official bet kan Pilipinas sa Miss Teen Universe duman sa Dominican Republic comes April. Opo, April. Anong exact date? Wala pa po na exact date. Pero start po siya ng April 22 hanggang April 28 po. Yan ang Opo, na range po. tapos yan ang coronation. Opo. Yan, okay. Mailing teni o sa international television. Mami, day ka sana, relax ka sana duman, Okay, sige. Mabalos, Tabi. Thank you, Tabi. Sa pangarap po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Sige po, minatapos ang presentasyon ngunyan na dia primero kan Pebrero 2024. Tudi sa GB, Albay ahead, angat ang lahat. Thank you. Mabalos po sa Boss.
sa indung nadangog ang programang Tudi sa